buli hoói, dháke de aró hoódde, "Ó tuni, maiyafua yó cúndor asó, tui kiyólla yián boói roiyós?" Ó bazi, ekká hoóde dua dite asón diya, keén óiye dé? Hoóde mor beçauá hoóde asóror baade moijjé né, hoóde gañraiyaré manúic giyé goi. Hoóde hobor goi bisá, tor hobor kiyólla bisá foror, tor beçattú gorólla ar niki hoborot? Hoóde noó, mor cámiye more moribár cáte ekkán hotá hoói giyé dé. Ó boin, tui de honó no manibi, mui mori baade mor hoboror faní fuawan ekká beça no hán goris. Ki hoiyé dé ze? Tui de honó 4 mac 10 din no tábi. Ho mac 10 din? 4 mac 10 din honó no tábi. Mui mori baade hoboror faní fuawan óile ekká bordac goris. Hoóde ehón gañra giyói, éçe imam sábe gas uggúa gañriyar faní no dewa. Allar nobi ek zagattú zadde héçe. Welcome to Arakan Supporters. Amade zuwa ek bole hákem sáb, onora fuk góthona yián fúinno no hon óibo, hoiyúnno hotá yián. Hákem sáb bole aiyér dé éçe, maiyafua uggúa bole hobor biser. Ki biser dé ze? Hobor hotá, hotá ókkol lamba ói zagói na, thaim ó beci ói zagói, gaa tó cánti nái. Tó hoói na bazi ól, onora ar loppone biccác nái. Hákem sáb etún bade ekkán ham goijjé, dud di fiçáiye bazi ól. Waz gom lar falla. Hákem sáb aiyér dé éçe, maiyafua uggúa bisón loi aró ki biser dé? Hobor biser. Ibá hoódde éçe moirot tokkála maiyafua uggúa maiya aindá hobor biser buli hoói, dháke de aró hoódde, "Ó tuni, maiyafua yó cúndor asó, tui kiyólla yián boói roiyós?" Ó bazi, ekká hoóde dua dite asón diya, keén óiye dé? Hoóde mor beçauá hoóde asóror baade moijjé né, hoóde gañraiyaré manúic giyé goi. Hoóde hobor goi bisá, tor hobor kiyólla bisá foror, tor beçattú gorólla ar niki hoborot? Hoóde noó, mor cámiye more moribár cáte ekkán hotá hoói giyé dé. Ó boin, tui de honó no manibi, mui mori baade mor hoboror faní fuawan ekká beça no hán goris. Ki hoiyé dé ze? Tui de honó 4 mac 10 din no tábi. Ho mac 10 din? 4 mac 10 din honó no tábi. Mui mori baade hoboror faní fuawan óile ekká bordac goris. Hoóde ehón gañra giyói, éçe imam sábe gas uggúa gañriyar faní no dewa. Allar nobi ek zagattú zadde héçe, duwá hoboror mazé azab ór. Rosúle ki hoiyé sáhabi uggúare diyan, háñzu gasor dhak guañ guañ gorí golai diyé. E hádis óinor mazé bout ektelaf, ín honó onoráttu zana no foré, ín añáráre fonná foré, cók hoiyé añára fosá agit fuaindóre hoiyé tará, taráttu lad duwa híin uwá. Ín ki añára di faijjum ki no faijjum, ín bout ektelaf ól asé, ikká no zai. Éçe gas ekkán gari de aikká fodde né ze? Gas ekkán gari de faní uldha no de zuwa. Eçe faní rogi duwa, hode beça mori giyé goi, hode zuti muti, hode abiya tal tultulla fua uggúa faiyón no, hode ekká hode biya gorí felaiyó, talle hode biya loi gúm za forer, hode tor hobor goi bisi, hode faní óile gúm ódde. Hotá buzí no faro né ki ze? Hén hoiyér ar, tóile mui bisi don né, tui górot foóñsi to hobor bisi óibo né, fuaibo né, tui neka gorí goi za. Ekká rait óiye uwá bisi tisi aró górot aiccé beçi de, bazi ende añára baáre bodda mati dile górot gile mati no fari añára yó. Hotá buzí no faro falla de. Baáre bodda bodda mati diye górot gile hotá bekkún añí buli no. Zedún bodda manúic asé, inor góror mazé ekká beçi endor hotá manúic tará córiyotor kanun mane duwa. Híinore onorár báca ki hoó de, mangua hoó de eri. Beçi endore ador goille mangua hoó. Kan córiyot mutabek ham goille mottor ki ói zaibo goi? Hóde fua uggúalla ki bou ainní hóde, beçire hóde, biínna hóde, aijja hóde, toila dóri diya no foribo. Toila ekkán ibáttu gusól hánat zatit kiyal nai, toila ekkán magile diya no foribo. Ó hatikka mai dekki de uwá, mattú matá hóraf ói giyé goi. Tui zeno thaim ibáttu aiccó de din na. No mate uwá. Thaim ibáttu manu aiye, aiccé né, bafe, fuaye, ede zodi gozar buna uggúa, ó dhelottú kini aní zodi, bazarottú kini aní gole hatikka bafe dekile, ki fuain sówa córom haiya nai hóde, e zamanar fuaindóre hóde feñsot gorí beçilla gozar bandhibo. Hoó ki no hoó? Íte tin bandi ainné ar agottú ya. Aníba na goza beçilla? No aníba? Aníbo. Hotá buijjó, beçi engán ki goré? Tuáñr rofike hayat hoódde niba? Tuáñr zibonor fuaijja hoódde no ni? Tuáñr zibonor fuaijjare tuáñttú ador gorá no foribó? Aijja bana mela fuaindóre uzu gaiyún de. Ela hobor tobor bisi aró hádinna górot zaibar fúañti fúañti beçiye hoódde, aijja hoçé goi lila goi niki ebbe sún sún cubá goré de. Maiyafuaindóre mobáil eggúa loi aró en goijjó na ya. Hoçáttu mela uggúa banai di aró mortuare banai híbare fúna fan goijjó na. Hoddin bát no faiba. Duniyar mazé endilla bor maiyafuain te beçai eggúa biya goron. Górot zaibar fúañti fúañti hoijja ói giyói. Etún mazé beçire hoódde uçí deri óiye de kiyólla hoi faron na. Aziya añí daktor hánattú aibar somot de hákim sáb, hákim zomana de inire. Hoódde maiyafua eggúa bóle beça mori giyé goi. Beça bóle moribar somot de nosiyot goitté hoiyé de. No buzó né ki de hotá? Nosiyot goitté hoiyé, nosiyot goijjé de bóle. Beçar hoboror faní no fúañti, beça no ham goitté hoiyé. Hoódde hobor besi der né, mui maiyafua lorai diyum, ekká íbattú deri ói zargói bóle, uta uta goi tiyai roi falla motot, hoódde hobor bisate ekká deri óiye de. Ela berde añára héndilla no, añára tuáñra moille eddúra buró ói zaiyum goi de. No buzó né ki de hotá? Añárar hé suk lamba no, í maincór beçindor uta tuáñra suk lamba de, í babbe beci óibo de ya fúinno no ya. En ten hoi, hákim sábe hoódde toré en tan gora foribó bóli hoi. Hákim sábe cagirit fua eggúa tul tulla mikká, no buzó né ki de? Ó jonnotor mazé يطوف عليهم ولدان مخلدون. Hotá buzón né ki? Jonnotor mazé cúndor cúndor fuain ókkol hádem dibo duwa. Héndilla cagirit fuaindor bútottu tel tella mikká, ekka ekka musoddo dari mainde duwa, lal galor mazé ekka ekka musoddo dari mainde de, héndilla fua eggúare hoódde ya, añí góror mazé hátta dui hátta biyarimma boniyum. Añáttu tor ustannire ekka test goitté mone hoór, añár lador hoddúr asé nai. Íba añár loi aró beci zid dórer, añí moille bóle zibon bór biya no goríbo. Hoódde né ki de huzur? Te kengóri foredde ze, añí góror mazé biyarimma boinnum, tui zabi, eén goríbi, eén goríbi, eén goríbi, céñri félaiye. Ó dada, hákim sáb dui hátta foijjonto roi giyé goi, no buzó né ki de? Dui hátta baade cagirit fua giyé, zai baade hoódde, ó bái, zaiba goi né ki? Onoráttu añára ador no ladde né añára? Ekka feca goitte re, hengói zai, óna añáttu ekka gom no ladde duwa. Na huzur, añára ekka feca, ekka feca ekkán zaga zur gorí do, dhake gorí. Hákim sábe cagirit fua aiccé. Ai baade bouwe hoódde, ó fua, tui hoçé aille? Cíyalot íbar diyan hóraf óiye, hédin noiya deikké de. Hóde mui hóde añár ustad di cagirit, mor hóde bicí ador ustad accíl. Héngori haner sai tai baade, rokto dóri tóri sai baade, daicca haner, hanar mazé atikka, biyuc ói fori giyé, hákim sábe cíyai diyé wa. Maiyafuaye beçaiye dabai tabai bana de, biyuc óile ki dabai de, uñc goijjé. Uñc gorí baade hoódde, ó fua, tottú ki biyaram asé né ki? Ó, hóde ekkán biyaram asé, hóde biyaramor dabai no fomor de. Hóde ki dabai? Tui biya tiya goijjós na? Hóde biya tiya more hone biya goríbo? Honikke goillé goríbi na? Mui bor kuailla, héndilla faile to huá no forer. Háijja sala, háijja sala ruya, soiya boi, bana ruwom bade hono goti asé né ze? Hén ten hoi baade, tor biyaramor dabai ki hoó sai? Hóde mor biyaramor dabai. Hákim sábe hoiyé de, gorom gorom bóle manúic uggúa moribar fúañti fúañti, íbar gattú um no zati. Íbar zodi dhemagottú zodi bana sair camil loi ek camot zodi mogos háile bóle mor matár biyaram gom ói zaibo goi. Hotá buzí no faro bálla. Maiyafuaye lallai no táki, añí to zodi toré dabai zu gorí dile, tui añáre biya goríbi na, ó ma? Tuáñr dóilla hoinna uggúa yó faile biyaram ó biyaram gom óile. Haindar hainda hoó di bari, sune por suaga dhokor por fossadi hoó di bari zuwa. Óde ar hono hotá asé né? En hoi baade ítare hoódde boc, añí tolla dabai zu gorí. Beça de yar agottú bani aiccé na, ite amat ói giyé, amat ói giyé na ze? No. Maiyafua aste gorí gura gura gorar mazé baçoil asé duwa, beçaiye dabai bana de gura áñturu uggúa loi, matá saát de hákim sábe beni aic bon gorí félaiye. Íba hoódde Allar rahámot giyé goi. No buzó né ki de? Allar rahámot farai giyé goi, baijja yián faimbar lager buli hoi, baçoil loi aró matár zura sai, bari maribar fúañti fúañti. Hákim sáb uçí aró dóri félaiye, dóri baade hoódde uitar beçi bout nekkar. Beçar hoboror faní no fúañti, beça no hán goré, tui de aijja mui moribar fúañti fúañti, mor mogos di aró beça hán goror. Hotá buzí faijjó né ze? 4 mac 10 din ki gorá foribó, tiya foribó, hoboror faní taní hono hotá no né ze? Nizor beçalla beçi baade ador mon nai, beçilla beça baade ador mon nai, hoijja fosad no óibo ki? Eke din zogora, eke din piyari riza, hoijja fosad hongor man ódda asé. Gasor faik fucuddo hoijja den, añárattú hoijja no óibo né ze? Hoijja óibo bóle tin talak diya foribó né ki? Hoijja óibo bóle bafor lorai diya foribó né ki? Nizor bibittú ar ador mon kiyé nai? Nizor bafma morile 3 din 3 rait, nizor beça morile hobe hodin? Hone 4 mac 10 din maiyafuattú hó ki gorá foribó? Entezar gorá foribó. Ela buzí faron né de ki gorá foribó de? Entezar gorá foribó. Bái o muhtaram buzurgo dustó, hotá honnán tó bela aiccé de. Allah Rabbul Alamine